ono wong durung mampu tapi diajake orang lain, ya boleh. Tapi perlu diketahui, orang ini tidak wajib menerima. Ditarik, tak kalau haji ya, itu tidak wajib menerima. Tapi nek wis nerima baru wajib haji gitu, Pak. Gitu loh. Jadi boleh menolak. Inilah namanya idhomil minnah. Abote utang budi. Yang kami ketahui, gelar haji itu cuma ada di Indonesia. Nggih napa boten? Makanya boten wonten Asy-Syaikh Al-Hajj An-Nawawi, Asy-Syaikh Al-Hajj Wahbah Zuhaili, boten wonten. Wonten nggih Asy-Syaikh Al-Hajj Arifin Fanani. Barang sing wis maklum iku ora usah dikei tenger. Lah para sahabat-sahabat itu kalau pun haji sedaya, mosok jenengan nate sih? Monggo kita hadrah dateng Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora ono niku nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal Muhtaromin, para rama-rama kiai, para sepuh, para sepuh, sedaya hadirin ingkang kula hormati. Wabil khusus panjenenganipun Rama Kyai Haji Arifin Fanani dan Ustadz Nuruddin. Mudah-mudahan nanti Pak Kyai Haji Ulil Albab bisa nyusul. Ya. Alhamdulillah wa syukurlah pada malam hari ini pengajian dialogis ini temanya tentang zat, tentang haji dan umroh. Masalah haji dan umroh ini kami tidak mungkin menjelaskan secara mendetail, secara keseluruhan. Tadi saya bincang dengan Pak Kyai Arifin, kok panet diwaca kabeh dijelasno sampai pajar ya mungkin durung rampung. Ya maka untuk itu kami hanya ingin secara garis besarnya saja dan beberapa hal yang terkait dengan regulasi yang ada yang saya kira perlu saya sampaikan. Yang pertama ini sekedar informasi untuk tahun ini insya Allah kuotanya sudah jamaah Indonesia sudah memenuhi sebagaimana sebelum pandemi, yakni 221.000 ini kuotanya. Ini terdiri dari 320.000 haji reguler, terus kemudian yang khusus 17.680. Ini perlu saya sampaikan, ini mengenai masalah istilah-istilah yang terkait dengan haji sekarang. Zaman dulu kita kenal yang namanya biaya, itu namanya UNH. Sekarang ini ada dua istilah yang hampir sama. Ben Roderti, yakni ada yang namanya BP. Ya, BP ini biaya perjalanan ibadah haji. Yang namanya BPIH itu biaya penyelenggaraan ibadah haji. Nah ini bedanya apa? Ini perlu kami sampaikan bahwa untuk tahun ini sudah disepakati bahwa biaya
untuk haji reguler itu berjumlah 90.050.000 sekian. Ini yang namanya BPIH. Nah, terus kewajiban dari jamaah berapa? Ini namanya BP. Nah, untuk tahun ini ditetapkan untuk jamaah itu bayarnya 49.812 sekian juta. Itu sama dengan 55,3%. Sedangkan selebihnya yang 40.237 sekian atau 44,7 ini bukan subsidi, tapi merupakan manfaat hasil pengembangan setoran awal. Kita ketahui bersama jamaah untuk daftar ini bayarnya 25.500.000. Nah, ini kalau zaman dulu ini masuknya rekening pemerintah, Kementerian Agama, CQ, Dirjen Haji. Tapi semenjak beberapa tahun terakhir ini pendaftaran ini, rekening ini masuknya ke BPKH. BPKH ini adalah Badan Pengelola Keuangan Haji. Nah, masuk ke BPKH QQ jamaah yang bersangkutan. Artinya di dalam rekening itu nama calon jamaah ini ada. Kalau dulu nggak ada, sekarang ada. Nah ini, nah uang yang 25,5 juta ini dikembangkan oleh BPKH, diinvestasikan berbagai macam cara. Maka untuk itu, maka kemudian setiap calon jamaah yang daftar itu mestinya itu menandatangani surat wakalah, surat mandat, memberi mandat kepada BPK untuk coro gamane ngumpulke duit iku. Cuman sayangnya sampai sekarang tidak semua bank ini menyodorkan itu sayangnya. Saya tahu persis masalah ini karena kebetulan saya ikut bahas dengan BPKH. Iku nek cara akad wakalah menurut mazhab Syafi'i jujur saja iki kaule ora kuat. Terus digolekno dalan piye meneh pakai mazhab Wahbah Az-Zuhaili dalam Al-Fiqhul Islami, kemudian itulah wis piye meneh wene wakalah memberi mandat ngubengke duit itu. Nah inilah ini. Nah kalau zaman dulu kalau orang daftar haji wis bayar 20 juta, terus kemudian 5 tahun durung berangkat meninggal, duit sing balik ming 20. Tapi dengan sistem sekarang ini bahwa kalau sudah 5 tahun misalnya kok meninggal, duit balik ora utuh tapi ono tambahan. Karena BPKH menurut undang-undang berkewajiban melaporkan hasil manfaatnya setiap 6 bulan sekali. Jadi kalau ada yang mengatakan itu subsidi, itu tidak benar. Itu duitmu dhewe sing demi ono gamane ono manfaate, cuman manfaate ini dikumpulke nganggo nambahi nek ana kekurangan tadi. Jadi dilihat dari satu sisi, ketika orang sudah daftar bayar 25.500.000 itu berarti masih resmi miliknya calon jamaah. Nanti kaitannya dengan masalah zakat dan sebagainya, lah ono dhewe neh nanti. Ada ono enake tapi ya ono ora enake juga.
Ini yang saya kira perlu saya sampaikan. Jadi hasil pengembangan atau manfaat ini dengan jumlah jamaah sakmono kayak tadi 221.000, ini berarti membutuhkan uang yang jumlahnya 8 triliun lebih. Nah, ini BPKH ini ngubengki terus karena uang dari jamaah yang belum berangkat ini totalnya ada 167 triliun, Mbak. Ongkone piro aja takok nggih. Niki tanggung jawabnya saking BPKH. Nggih, muga-muga nantinya ini dalam ke depan ini ya tidak memberatkan lah. Itu nggih. Makanya untuk tahun ini berarti yang harus dibayar 49.812 dikurangi 25.500, sisanya itulah untuk melunasi itu. Nggih, untuk tahun ini juga masih sama, durasinya 40 hari, masih cuman untuk makannya itu kalau kemarin 3 kali sehari, untuk tahun ini hanya 2 kali sehari. Terus kemudian living cost ini hanya 750 real. Diungret-ungret sithik ben tak weteng beratno. Nggih, ini yang saya kira perlu saya sampaikan. Nggih. Nah, haji dan umroh ini memang kalau dilihat dari undang-undang yang baru ini sudah memasukkan undang-undang tentang penyelenggaraan ibadah haji dan umroh, ini sudah memasukkan ini undang-undang nomor 8 tahun 2019. Kalau sebelumnya ini ada masalah haji, tapi yang sekarang ini sudah memasukkan umroh juga. Nah, ini kok masak kangelan karena PDF. Sekarang mulai saya baca takrifnya. Jadi undang-undang yang sudah diperbarui memasukkan yang namanya umroh, karena kita ketahui bahwa yang namanya umroh kalau dulunya itu relatif jarang. Nah, sekarang ini karena nunggu giliran bahkan sampai lebih dari 10 tahun, ya maka ya umroh menjadi salah satu alternatif pilihan. Haji dan umroh, pengertian. Haji ialah berkunjung ke Baitullah Ka'bah untuk melakukan amalan wukuf, tawaf, sa'i dan amalan lainnya pada waktu tertentu demi memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala serta mengharapkan ridhonya. Ini takrif yang kami ambil dari beberapa kitab fikih. Tapi ini nanggone undang-undang beda lagi. Ya sembah ya. Enggak perlu kita bicarakan di sini. Nek umroh ialah berkunjung ke Baitullah Ka'bah untuk melakukan amalan tawaf, sa'i dan bersyukur demi mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Haji dan umroh ini dua ibadah yang masing-masing berdiri sendiri. Ini yang saya kira perlu difahami dengan baik. Bukan berarti nek ana haji mesti karo umroh atau umroh mesti gandengan dengan haji, tidak. Jadi yang namanya haji dan umroh itu masing-masing punya aturan sendiri.
sekalipun ada yang aturannya sama. Ya. Ini saiki landasane walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sudah nggak perlu saya sampaikan ya. Wa atimul hajja wal umrata udah. Nah ini hukumnya. Haji dan umroh hukumnya wajib ain bagi yang mampu. Baik haji maupun umroh. Haji atau umroh yang kedua dan seterusnya hukumnya sunnah. Dalam arti tidak wajib lagi kecuali nazar. Tapi bila dilakukan tetap dihukumi wajib dan memperoleh pahala wajib. Makanya di dalam niat haji atau umroh itu ora ana nawaitul umrota wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ora ana fardhon atau sunatan udah ana. Karena apa? Karena haji atau umroh itu pasti hukumnya wajib. Sunnah dalam pengertian upamane dak lunga dak apa-apa. Tapi nek wis lunga nglakoni ya niate niat wajib. Lunga ora oleh batalke di tengah jalan gak boleh. Itu hampir sama di kitab taufik disamakan dengan sholat jenazah. Sholat jenazah ini yang angkatan pertama wajib, yang kedua wajib juga kan begitu. Sekalipun yang kedua nggak ada ya nggak apa-apa kan. Yang ketiga boleh aja sunat. Tapi nek wis nglakoni ora ana niat sholat jenazah kok sunatan lillahi ta'ala nggak ada. Nah ini penting. Nah, pahalanya pun pahala wajib. Jadi haji dan umroh sama. Haji harus dilakukan pada bulan-bulan tertentu. Tanggal 1 Syawal sampai dengan 10 Dzulhijjah, sedang umroh dilakukan sepanjang waktu. Niki hukumipun. Niki cara fikih aja nggih. Kira-kira nanti hanya setengah jam lah, nggak sampai lah. Nanti biar terbuka untuk dialognya lebih banyak. Syaratnya pengertian syarat ya ialah sesuatu yang harus dipenuhi sebelum pelaksanaan haji atau umroh. Apa wae syarat haji? Pertama, Islam, balik, bakal sehat, merdeka dan mampu istitoah. Ya. Pengertian mampu istitoah ini begini. A. Mampu oleh dirinya sendiri. Yakni berkaitan dengan 5 perkara. 1. Ada kendaraan bagi yang berjarak masafatil qasr. Kalau wong Kudus ya luwih jelas kan. Masafatil qasr itu hanya sekitar 81 km. Nah nek kudu numpak pesawat lah. Numpak sepeda ya iso ya mungkin pirang-pirang wulan ngono ya. Nek kuat. Kemudian ada bekal untuk dirinya dan keluarga yang ditinggalkan. Kemudian yang ketiga ada jaminan keamanan nyawa, harta dan kehormatan diri dalam menempuh perjalanan. Ya, jadi amanlah ora pas wayah perang. Khususnya untuk wong wedok itu ana mahram. Atau saora-orane ana kumpulan wong wedok sing iso dipercaya. Pengertian mahram ini tidak harus sudah balik. Jadi anak yang belum balik pun sudah bisa berfungsi sebagai mahram. Nek umpamane ora ana, ya umumnya sudah ada kumpulan ibu-ibu yang lain. Itu sudah cukup. Kemudian sehat jasmani dan yang kelima ada kemungkinan melaksanakan dalam tempo normal. Nah ini kalau ditambah cicin umpamane ya duwe duit, ana kendaraan kemene, tapi ora entuk porsi.
Ya padha wae. Dadi nek cara saiki 5 ditambah 1 adalah ana kuotane kan begitu. Ya. B mampu oleh orang lain, yakni pelaksananya digantikan oleh orang lain karena telah meninggal dunia atau masih hidup tapi secara fisik sudah tidak mampu lagi. Dalam bahasa fikih namanya ma'dzub. Ya. Ini boleh digantikan tapi dengan syarat yang bersangkutan memberi izin. Ya. Jadi ini kaitannya ono wong. Ya. Ini kan begini, risiko ya. Haji itu kewajibannya itu tidak fauri, tapi ta'anni. Umpamanya ya, orang sudah mampu, ya, tidak harus tahun itu juga harus berangkat. Kalau yang namanya itu namanya fauri, tapi kewajibannya ta'anni, boleh ditunda. Nah, kalau dulu masih bisa, sekarang mungkin ya nggak bisa ya. Nah, ta'anninya ini risikonya. Kalau sampai dia sudah mampu, ora berangkat barang ngono kedisian pati. Nah ini yang bersangkutan tetap berkewajiban melaksanakan dan oleh karenanya dilaksanakan oleh anak-anaknya atau keluarganya. Nah ini diilhakkan, diilustrasikan wong sama dengan wong utang itu. Utang ring menungso wae wajib bayar, apalagi utang ring pangeran gitu. Nah, ini yang saya kira perlu menjadi catatan bagi ana wong nggih wis mampu kok ora langsung berangkat sampai ke desian pati. Ini keluarganya ini tidak boleh membagi warisannya sebelum dipenuhi kewajiban-kewajiban utangnya, baik utang kepada sesama keluarga atau mungkin orang lain ya, atau utang kepada Allah Subhanahu wa taala berupa haji. Ini konsekuensinya itu. Dan ada konsekuensi lain lagi. Pak, ini repot ini, terus terang aja repot. Tapi nek tak terang no, tuh engko malah kok keweden kok ya. Nah, kemudian kalau yang memang tidak bisa makdub ya, ini boleh dihajikan orang lain, tapi syaratnya dengan ini. Ini aja saya tambah sedikit lagi aja lah. Klasifikasi haji dalam konteks pelakunya. A. Sah secara mutlak, yakni bagi yang telah memenuhi syarat Islam. Meski masih kanak-kanak, belum tamyiz, belum pinter, atau gila, asal niatnya diniati oleh walinya. Sah secara mutlak ngetok wae, tapi belum bisa menggugurkan kewajiban. Yang kedua, sah dilaksanakan sendiri, yakni bagi yang telah memenuhi syarat Islam dan tamyiz meski ia budak. Ya. Jadi kalau tadi sah secara mutlak, yang kedua ini sah dilaksanakan sendiri. Kalau tadi mutlak tapi tetap diwakili oleh wali, kalau yang kedua ini boleh dilaksanakan sendiri. Tapi sekali lagi masih belum bisa menggugurkan kewajiban. Nah, yang ketiga yang C, sah sebagai hijjatul Islam. Ini baru disebut bisa menggugurkan kewajiban, yakni bagi yang telah memenuhi syarat Islam, berakal sehat, merdeka dan baligh. Meski sebenarnya ia seorang fakir yang secara finansial belum mampu. Ana wong durung mampu, tapi diajake orang lain. Ya, boleh. Tapi perlu diketahui, orang ini tidak wajib menerima. Ditarik, tak kalau haji ya, itu tidak wajib menerima. Tapi nek wis nerima baru wajib haji gitu, Pak. Gitu loh.
Jadi boleh menolak. Inilah namanya idhomil minnah, abote utang budi. Ini sama halnya begini, ada seseorang ini tidak duwe pakaian, mungkin pakaian hilang, kena banjir, tinggal satu. Lah pakaiannya ini lala kena najis, wis wayahe wayah sholat, nek ngumban dhisik tidak mungkin waktune. Nah, terus ngono kuwi ternyata ada orang mau ngasih pakaian, lu tak mbok sholat, tidak wajib menerima. Atau piye? Tetap sholat udo pun tidak masalah. Cuman sholatnya aja nang tengah ratan kan, itu aja ya, itu aja. Nggih. Ini iku nang ya udo ya gendeng kan bedone. Ya itu. Artinya apa? Artinya menerima pemberian itu tidak wajib. Alasannya li idhomil minnah. Apa artinya? Abote utang budi, Pak. Itu. Ini penting ini. Jadi kalau yang ketiga ini jadi sah sebagai hijatul Islam, jadi satu ketika dia sudah mampu sendiri, itu sudah tidak kewajiban. Tapi kalau yang pertama dan yang kedua tadi masih anak-anak, belum ini, itu tetap belum balik, ya sah, tapi belum bisa menggugurkan kewajiban. Nah yang terakhir, yuk tadi sah sebagai hijatul Islam. Kalau yang ini wajib melaksanakan hijatul Islam, yakni bagi yang telah memenuhi syarat Islam, berakal sehat, merdeka, baligh, dan memiliki kemampuan. Ini aja mungkin ya sekedar pancingan saja dari kami. Monggo nanti kalau misalnya ada yang perlu penjelasan masalah haji, kenapa kami hanya pokok-pokok saja. Kami teringat ya, zaman dulu ketika masih ada Mbah Tur, nek ana wong mara takok masalah haji, nggih, apalagi kok takone mengenai masalah muharramatul ihram misalnya ya, Mbah Tur selalu balik bertanya, kowe apa lu haji nang? Boten nih, besok ae ya, kita melu haji, tak morene takon meneh gitu. Ya, karena apa? Karena yang namanya haji ini memang kan tidak setiap hari dilaksanakan. Nah ini saya sengaja hanya secara permukaannya saja, dan nanti masalah detailnya monggo. Ya. Jadi tadi sudah disampaikan oleh Ustadz Nuruddin, materinya panjang, yang mau di-download ya monggo. Ya. Nah, ini mau tak potong ning ndi ya angel. Ya sementara itu. Nggih, demikian saya kembalikan kepada moderator. Semonggo. Kepada beliau Romo Kiai Haji M. Najib Hasan kami sampaikan terima kasih. Selanjutnya adalah sesi tanya jawab. Ya, dipersilakan kepada hadirin untuk menyampaikan as'ilah, ya bisa terkait dengan haji dan umroh maupun di luar materi. Bagi pemirsa live streaming juga bisa menyampaikan pertanyaan lewat WhatsApp ke nomor 082 11 00 66 777. Kami ulangi, WhatsApp ke nomor 082 11 00 66 777. Baik, silakan kepada hadirin yang hendak menyampaikan as'ilah dimohon untuk berdiri menuju ke mic yang telah disediakan di tengah dan dimohon untuk menyebutkan nama dan asalnya. Sumonggo.
Nggih. Nggih, monggo wonten ada di depan. Nek bekewo nyalai wae mike sing di ngono nggih. Misale ana sing nek ngadegno kono mungkin dak wani ngono nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keparang matur wonten ngarsa dalem para yai, para guru. Alhamdulillah kula saged rawuh wonten majelis punika. Niki kula gadah 2 pertanyaan. Angsal nggih. Oh, nggih, monggo. Pertanyaan ingkang Nggih, pisan. nyun sewu. Nama? Kula Abdur Rauf saking Pasuruan Lor. Nggih, silakan. Pertanyaan pertama, apakah panjangnya antrian haji mampu menggugurkan kewajiban haji jika melebihi usia harapan hidup rata-rata? Terus misalnya ini kan usia harapan hidup rata-rata yang Indonesia ini kan ambillah 60 tahun. Nah ini nembe mampu daftar haji umur 40 atau 50 tahun. Nah ketika antrian haji mencapai 30 tahun, niku kan diperkirakan melebihi usia rata-rata hidup. Ngoten niku tesih kewajiban daftar haji napa mboten? Nggih. Terus pertanyaan ingkang kaping kalih, bagaimana hukumnya masuk antrian haji bagi orang yang belum istitoah? Jadi niki tiang niki menggunakan dana talangan haji kangge masuk antrian. Apakah niku termasuk menunda atau napa nggih memperlambat hajinya orang lain karena dia masuk antrian? Nggih sampun. Nggih, sudah. Nggih. Terima kasih Bapak Abdur Rauf dari Pasuruan Lor. Ada 2 pertanyaan terkait antrian haji. Yang pertama, antrian haji apakah bisa menggugurkan kewajiban haji? Kemudian yang kedua, antrian haji bagi yang belum istitoah. Makaten dipersilakan kepada para romo kiai untuk memberikan penjelasan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, terima kasih untuk berusaha menanggapi masalah dari Mas Abdur Rauf saking Pasuruan Lor, mengajukan 2 masalah. Sebelum saya menanggapi masalah ini, memang tadi sudah dikomentari oleh Bapak Ki Haji Najib Hasan, masalah umroh dan haji ini memang panjang sekali. Ini saya dikasih makalah itu 7 lampir, yang dibacanya sak lampir tok. Ini 7 lampir. Saya kira panjenengan diparingi itu kayak tak ngerti kok mboten nggih. Kalau wastani diparingi saged ditelaah, mana yang kurang paham nanti bisa dimusyawarahkan bareng-bareng. Rumah sekolah ngoten, tuh kayak tak ngerti kok. Nek ngarepe kok namung snack. Snack karo kopi. Itu memang tujuan utama nggih. Nggih guyon niki guyon nggih. Nggih kula rada kebingungan niki nggih. Masalahnya kathah sanget memang. Nggih. Memang masalah haji menika nggih kula kinten mangke ingkang mengajukan pertanyaan-pertanyaan nggih paling tidak bapak-bapak atau teman-teman yang sudah pernah haji atau yang akan haji. Karena kalau hanya sama sekali belum
ada rencana atau belum haji itu hanya bayangan-bayangan tok. Tapi ya nggak apa-apa untuk mengajukan masalah, nanti insya Allah tetap ditanggapi nanti. Insya Allah. Untuk masalah yang pertama, rupanya sudah kita dengarkan bersama-sama masalah antrian haji. Sampai kalau sekarang baru daftar itu nanti kira-kira sampai sekitar 38 tahun. 38 tahun. Tadi yang ditanyakan seperti yang sudah kita dengarkan bersama. Pada pokoknya masalah itu cukup kita kembalikan kepada dawai Allah, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Itu yang penting. Sekalipun sudah usia lanjut, tapi kalau masih kuat dan menetapi syarat-syaratnya, ya tetap wajib haji. Sekalipun masih nom-noman, baru umur 25-30, tapi karena nggak kuat, karena sakit, makdub, lumpuh, ya nggak wajib nih, betul wajib. Jadi masalah yang disampaikan oleh Mas Abdul Rauf dari Pasuruan Lor itu dikembalikan kepada walillahi 'alan nasi hijjul baiti. Yang kuat, yang sudah kuasa masalah sangunya, masalah kesehatannya, dan masalah-masalah lainnya. Perjalannya aman, tidak sampai perjalannya sangat mengkhawatirkan. Seperti yang kita lewati, mungkin ada negara yang sedang perang pamannya, nanti mengkhawatirkan. Jadi di dalam ayat itu keterangannya kan cukup panjang. Pokoknya selama dia masih kuat, tidak ada batas masalah umur, ya wajib melakukan haji umroh. Kemudian untuk yang nomor 2, ya memang dulu, entah sekarang masih ada apa enggak itu istilahnya kan apa itu, antrian nabung itu ya. Ini saya ingat dulu pada waktu Yisa'roni pernah ngendikan, ki apa sing marai ngewoh-ngewohi, sing do kuat-kuat duwe dhuwit do ora iso mangkat sebab dialang-alangi karo sing do urun niku lho, urun apa istilahnya? Mboten arisan sing nabung iso pira wis entuk porsi dana talangan. Nah, itu. Isa'ron itu sering kalau mau itu sering apa itu ngendikan seperti itu. Jadi mestinya dana talangan itu kalau menurut Indaroi, menurut pendapat saya, ya belum termasuk kuoso niku, belum termasuk kuoso. Cuman kita kembalikan bagi orang yang belum kuoso tindak haji, tapi dia bisa melaksanakan haji, itu sudah menggugurkan kewajibannya. Saya ulangi lagi. Bagi orang yang mestinya belum kewajiban untuk melakukan haji, tapi dia nekat entah dengan jalan apa bisa haji, itu sudah bisa menggugurkan kewajibannya haji. Sudah bisa menggugurkan kewajibannya haji. Apa maneh duit sing karuan ngono. Wong upane duit oleh judi hasil judi atau hasil oleh ngerampok, begal, nggo haji. Niku sampun sah kok. Hajine niku sah. Cuma ya kira-kira nek ditakoni kira-kira mabrur ta ora. Nah, ini masalahnya kan insya Allah sudah bisa menjawab semua. Jadi pun terangake tengene salah setunggalipun kitab, wong-wong sing duwike mboten halal ketika di sana membaca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, para malaikat do jawabi la labbaik wala sa'daik. Wis ora labbaik-labbaikan ora sa'daik-sa'daikan. Hajjuka mardudun alaik. Ngoten nggih. Wonten keterangan ngoten. La labbaik wala sa'daik, hajjuka mardudun alaik. Lah setengah saking haji mardud itu
rawuh saka haji ngamali tambah karu-karuan. Maune nalika durung haji wis rada apik, bareng bar haji malah nglarang pengajian. Contone upamane nggih. Nah iki jelas haji sing mardut niki nggih. Nglarang pengajian, nglarang wong sing tumindak sing apik-apik dilarang. Iki wa min alamatil hajil mardut niku nggih. Dados niku ingkang nomor kalih wau menurut pendapat kula dados istilah dana talangan itu sebetulnya belum termasuk istitok. Tapi andai kata dia kok mendapat giliran untuk haji sudah bisa menggugurkan kewajibannya haji. Demikian mungkin ditambah oleh Pak Kiai Haji Najib Hasan, monggo. Ya, demikian penjelasan dari Romo Kiai. Sail sampun sudah jelas nggih. Ya. Dilanjutkan sail yang kedua. Silakan untuk mengajukan pertanyaan. Tolong speaker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Bayu Pandu dari Bayi Kudus. Niki wonten 3 pertanyaan yang perlu saya tanyakan. Yang pertama mengenai metode haji yang ada di Indonesia. Kita tahu haji itu caranya ada 3. Nggih punika ifrad, kiron, kalih tamattu. 2 di antaranya itu ada dam. Nggih. Sedangkan untuk Indonesia ternyata yang kami ketahui itu hajinya haji tamattu. Yang mana hajinya wajib dam. Pertanyaannya, kenapa di Indonesia hajinya itu haji tamattu, nggak bisa ifrad yang nggak ada damnya? Soalnya repot niki. Semisal yang haji itu pakai utang kan repot. Kalau haji bayar dam nggak mampu, oke bisa emang puasa nanti. Lah kalau lupa nanti puasanya, lah niku. Yang kedua mengenai gelar haji yang ada di Indonesia. Gelar haji niku ada di Indonesia semenjak kapan? Soalnya yang kami ketahui gelar haji itu cuma ada di Indonesia. Nggih napa boten? Makanya boten wonten Asy-Syaikh Al-Hajj An-Nawawi, Asy-Syaikh Al-Hajj Wahbah Zuhaili, boten wonten. Wonten nggih Asy-Syaikh Al-Hajj Arifin Fanani, Asy-Syaikh Al-Hajj Najib Hasan, nggih. Pun. Ingkang terakhir niki, pertanyaan ketiga, pamungkas. Yang ketiga itu bagaimana caranya atau resep agar supaya kita bisa cepat berangkat haji. Pun niku mawon. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baik, terima kasih Mas Pandu dari BAI. Ada 3 pertanyaan terkait mungkin mayoritas jamaah Indonesia itu menggunakan tamattu, itu kenapa, kemudian gelar haji sejak kapan, dan tips agar cepat haji. Sumangga, Yai. Sebelumnya saya nanggapi masalah yang tadi, cuman saya agak itu ya, namanya
Kedengarannya kok Bayu Pandu. Iya betul. Naminipun, asmanipun sinten wau? Mas Bayu Pandu. Leres nggih? Mas Bayu Pandu atau Pak Bayu Pandu nyuwun sewu, panjenengan sampun nate tindak haji napa dereng? Lho wong tangklet kok nggih. Halo Mas Bayu. Sampun nate tindak haji napa dereng? Ajeng berangkat, alhamdulillah. Nggih. Ya, mudah-mudahan untuk tahun ini ya berangkat ya. Tidak pakai dala talangan ya. Dan ngeten Mas Bayu nggih. Untuk yang nomor 1 perlu saya luruskan. Bukan berarti orang Indonesia itu semuanya diwajibkan haji tamattu, itu enggak kok, enggak. Ada yang haji ifrat ada, bahkan yang qiron juga ada. Biasanya begini Mas, kalau sampai di Mekah itu jaraknya dengan wukuf itu kok sebentar, enggak terlalu lama. Itu biasanya sama mengambil ifrat. Haji ifrat itu takdimul haji alal umrati, takdimul haji alal umrati itu ifrat. Kalau tamattu takdimul umrati alal haji. Nek kiron bareng umrah kali haji dipun sarengake. Dados saya luruskan, enggak betul kalau Indonesia semuanya harus tamattu sehingga nanti semuanya wajib membayar dam kambing, itu enggak betul. Cuma biasanya kalau jaraknya antara sampai di Mekah sampai wukuf di Arafah itu agak lama, itu ambil tamattu. Masalahnya apa? Oleh ngrekso muharramatul ihram ini enggak berat. Kalau ifrat ini mulai datang di situ langsung pakai sudah niat nawaitul hajja, tidak nawaitul umrata karena takdimul haji, nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, terus njogo muharramatul ihram sampai wukuf di Arafah, sampai nanti mengambil tahallul awalnya apa aqobah, apa tawaf ifadah. Nah itu baru nanti dia bebas dari muharramatul ihram kecuali jima wa muqaddimatihi. Nah niki nyuwun sewu Mas nggih dados mboten leres. Cuma niki panjenengan mangke duka berangkate termasuk gelombang pertama apa gelombang kedua, ini kayaknya belum ada pengumuman ya. Apa gelombang pertama? Kalau gelombang pertama itu Mekah dulu. Kalau gelombang pertama Madinah dulu, kalau gelombang kedua Mekah dulu. Hanya ada 2 gelombang, gelombang pertama dan gelombang kedua. Tidak ada gelombang tsunami, ya enggak ada. Ngaten mangke Mas Bayu, mangke kinten-kinten jaraknya dengan wukuf dekat apa lama? Sebentar apa lama? Kemudian masalah gelar haji, ini ya cukup menggelitik masalah ini ya. Ya karena orang Indonesia itu begini ya, barang sing wis maklum iku ora usah dikei tenger. Lah para sahabat itu kalau pun haji sedaya, mosok jenengan nate sih monggo kita hadrah dateng Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ora ono niku nggih. Mboten wonten. Sahabat yang pertama Haji Abu Bakar, yang kedua Haji Umar, ketika Haji Utsman, ketika Haji mboten usah pun maklum niku nggih, pun maklum. Ini masalah gelar nggih, hanya masalah gelar, mboten napa-napa. Cuma nggih ngoten niku wau. Sebaiknya nek sampun nate haji nggih kedah disebut utawi ditulis hajine. Tujuannya tahadus bin nikmah. Wong sakniki haji wangel rak karo-karuan kok nggih.
Jenengan duit numpuk sakniki daftar mboten saged langsung mangkat kok nggih. Nek kepengin mangkat nggih ngedalake sekitar 300 juta. Haji furoda ta napa niku nggih. Nek haji plus jenengan antri kira-kira 5 tahun. Haji plus atau haji furoda. Nek kata-kata Mas Bayu wau haji napa? Haji min nggih. Lah ora pers ya min to nggih. Haji biasa maksudnya nggih. Dados termasuk haji badal. Haji badal sampun kapundhut terus dipun hajekake. Utawi makdub lumpuh dipun hajekake. Wau sampun dipun terangake kali Pak Kyai Najib. Nek haji ngajekake tiyang sing sampun lumpuh niku harus mendapat izinnya. Tidak boleh ndung wes tanpa njaluk izinnya langsung dihajekne. Mboten saged niku, mboten sah. Jadi teng i'anae ngeten Fathul Mu'in wala yasihhu ayu hajja an ma'dubin bi ghairi idnihi. Ora sah ngajekno wong sing makdub tanpa izine. Li annal hajja yaftakiru lin niyah. Haji niku butuh niat. Lawal makdub ahlun laha walil izni. Sedangkan wong sing lumpuh niku ahli niat lan isih iso ngidini. Beda menawi ingkang dipun hajekake menika sampun kapundhut. Ngajekke tiyang sing sampun kapundhut iku tanpa izin niku sah. Tanpa memberitahu kepada ahli warisnya niku sah. Rinyontono pesane kalih mbayar utange wong liya. Niku tanpa seizin karo sing ditulung niku sampun cukup. Dados kula wangsuli ngajekake dhateng tiyang sing sampun kapundhut niku tidak butuh mendapat izin ahli warisnya. Lah mangke menawi sampun haji niku nek nuju pas di napa nggih ana haule tah napa niku nek menggah kula sae disebut haji. Cuma kadang-kadang masyarakat itu terus timbul pertanyaan niku ndak haji no dhisik. Iku nalika kapundhut ndak wis haji no. Niku sing mboten ngertos, nek sing ngertos mesti ngeten, oh mungkin wis dibadalno. Wis diamanatno, wis dihajekno. Lah tahadus bin nikmah niku ngoten niku mboten napa-napa. Mboten kuwatir riya, mboten kuwatir niku nggih. Niku sing nomor kalih. Sing nomor 3, nah niki minta kados pundi supados saged cepet haji niki bagiannya Pak Kyai Najib niki. Monggo. Jadi perlu saya ini nggih tekankan nggih. Kalau tadi pertanyaan tadi ada dana talangan segala macam. Itu sekarang sudah tidak ada lagi. Karena memang itu bikin kacau karuan kabeh. Tapi yang jelas sekarang sesuai undang-undang ini bagi warga Indonesia ini minimal umur 18 tahun baru boleh daftar atau sudah nikah. Nah itu syaratnya itu. Lah perbandingannya nek nang nggone Malaysia itu bayi precet langsung bisa didaftarke. Makanya di Malaysia tuh daftar tunggunya itu lebih dari 100 tahun. Ya karena saking banyaknya nih. Di sini 18. Nah, tapi janjane dari pihak BPKH itu ya kepengen ini saya didunke. Rolas lah nek isa paling enggak. Apa tujuannya? Karena kalau semakin diturunkan berarti kan potensi yang daftar akeh. Diting lumpuk akeh ngono lho. Itu yo bolak-balik ya ini ya. Terus mengenai haji tamattu tadi, ini perlu saya sampaikan gini ya. Jadi memang betul ada 3, tapi sing paling enteng ya enak ya tamattu. Niku kita tamattu niku mau. Cuman yang saya kira perlu difahami dengan baik.
Kalau mau sampun matur, haji itu ibadah yang mustakil. Mustakil lah. Umroh juga begitu. Nah, nek zaman saiki ini sangat dimungkinkan begini. Saya kasih contoh. Ini durung untuk jatah haji. Akhirnya apa? Berangkat umroh dulu. Kan banyak begitu saniki. Berarti yang bersangkutan ini sudah menggugurkan kewajiban umroh. Nyelengi. Kerek haji. Nah, ini bisa dimungkinkan nggih. Nanti pas wayah haji, itu ora usah nggo umroh neh itu ora apa-apa. Haji tok. Enggak apa-apa. Dan itu senajan disebut tamatuk, tapi ora ana dame. Karena apa? Karena damnya tamatuk ya, itu dikarenakan pada saat ihram haji itu cukup saka nggone pondokan, tidak dari mikot. Gitu. Jadi kok umpamane tamatuk sing model saniki sing danti cicilan umroh mana nggih, belum pernah umroh sama sekali. Umroh terus kemudian pada saat menjelang ibadah haji mulai berangkat ke Arafah, saya langsung keluar ke mikot niat ihram haji terus balik ning Arafah. Niku nggih tamatuk ora ana bayar dam. Jadi tidak harus. Ini yang saya kira perlu ini. Jadi ya pada umumnya uang itu golek sing enteng dan itu berat karena terus terang saja berat untuk jogo larangan-larangan ihram, apalagi sing lungone sekalian penganten anyar nyisan kan lah iki repot ini ya. Dan gelar haji tadi saya ingin menambah, Pak Kiai Arwin tadi mengatakan ada tahatus bin nikmah. Tapi saya melihat dari satu sisi yang lain, ini juga ada baiknya begini. Nek wong disebut haji, itu sak ora-orane wonge rada hati-hati. Umpamane ape muka, wis enake dawane kaji kok muka. Kira-kira ngoten nggih? Ya ta, Pak? Jadi kita ambil positifnya aja lah. Nggih. Nek wong Mekah wis kaji kabeh lho, bingung ngene ya. Wong tak terima haji ya, sebutan gelar nyuwun sewu. Seperti almarhum itu loh ya. Itu juga itu istilah Indonesia loh itu. Almarhum siapa? Pak ini almarhum ini. Kok gak tahu no almarhum Sayyidina Umar? Enggak. Enggak. Itu mana ya? Almarhum Imam Syafi'i ini rano ya. Lah, sing terakhir pertanyaan tadi, biar cepat haji piye carane? Nek cara saya ya mbut gawe sing sregep sing ngono mawon pun mawon. Lah malah niki wau Mas Bayu Pandu karena meh berangkat jinom. Justru dia bisa bercerita kenapa nom kok iso meh lunga haji. Ngono nggih. Nggih ta Mas Bayu. Nggih. Ini ana tunggu-tungune iki macam-macam lah kowe ngoten nggih. Tapi sing penting apa ya sudahlah dan diniati sing tenanan lembut gawe nabung ya insyaallah lah gitu. Nggih, sementara itu langsung mawon sanesipun. Nggih, matur terima kasih. Silakan Sail selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Hasan Fauzi saking Singocandi badhe tangklet menawi badhe tawaf wonten tiang estri badhe tawaf ifadah kok ternyata niku head, sedangkan tawaf ifadah menika kedah suci saking najis. Terus wekdalipun wonten haram nika kantun sekedap. Menika caranipun tawaf ifadah kados pripun? Terus pertanyaan kang nomor kalih,
menawi wonten tiyang estri badhe pengen angsal fadilahipun arba'in menika menawi wonten salat Jumat menika kedah wangsuli salat zuhur napa mboten? Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Asilah dari Mas Hasan Fauzi dari Singojandi. Untung Mak Ki Hasan Fauzi absen nggih. Dikira saingan gitu. Nggih. Nyata nggih. Jadi tawaf ini ada macam-macam. Ada yang namanya tawaf sunnah biasa, ada yang namanya tawaf. Ini memang pelajarannya belum sampai ke sana nggih. Napa nika ada tawaf kudum, juga ada tawaf ifadah. Nah, tawaf niku meh padha karo salat. Nggih, bahwa keabsahan tawaf niku kudu suci saka hadas dan suci saka najis. Berbeda dengan sa'i. Ngaten. Sa'i niku ora diwudu hadas niku tetep kenging sah. Kok umpamane sampean mentolo, nggih, ora usah nganggo pakaian nudo sa'i niku sah. Artinya tidak ada kewajiban ini. Berbeda dengan tawaf. Tawaf kuwi kaya salat. Nah, khusus bagi ibu-ibu yang masih produktif, masih haid, itu nek upamane nunggu entake haid rombongane wis mulai, lah ini sudah menjadi ini ya kesepakatan para ulama lah. Ini solusinya itu mengikuti intikal madhab, ngikuti madhabnya Imam Hanafi. Lah sing penting Imam Hanafi niku ojo sampai ngubreti masjid. Nek kalau kita kan satu hal yang biasa. Saniki mesti nganggo softtek sing apik-apik nemen. Ora ana wong het gobret kabeh ora ana saniki nggih niku pun. Lah cuman nah niki abote napa? Lah kudu mbayar dame rupane unta. Dikalkulasi lah kok Pak ya. Dan nek pamane kok ketinggalan, wong golek pesawat dhewe pira ongkose kan ngoten nggih. Nah ini itu memang beratnya di situ. Itu satu-satunya cara. Ya, satu-satunya cara. Ya. Ya itu. Nah, dan yang berikutnya arba'in. Kalau niki napa arba'in niki napa menika salat 40 hari 40 salatan nggih. 40 salatan tenggene Masjid Nabawi. Niki ngeten nggih. Masjid Nabawi niku fadilahe padha karo 1000, nek Masjidil Haram karo 100.000. Niki sing kula kritisi adalah nek arba'in wis direwang-rewangi ini. Padahal nek Mekah ya sering malah tawaf dhewe. Tawafe ring gone mall ngoten. Ora wayahe niku. Atosipun ngeten. Bahwa kalau memang ma'arba'in itu benar-benar ditenani ya harus konsekuen. Harusnya di Mekah yang jelas 100.000 itu harusnya lebih tenanan. Itu satu. Nah, cuman hitung-hitungan ngeten nggih. Tiang estri niku ora usah nang ngene Madinah. Teng mriki mawon. Nek umpamane wayah jemuah kok melok jemuahan. Niku nggih pun cukup. Ora ana kemudian kurang loro ngoten. Nggih, enggak. Karena salat Jumat itu padha karo dhuwur sing maksurah. Sing dikosor, lah sing loro diganti berupa khutbah.
coba. Jadi tidak harus ini. Ya memang tidak diulangi lagi. Sudah cukup nikatan. Nggih. Mungkin itu niki nyuwun sewu nih, memang tentang masalah manasiknya dalam itu mungkin ya mungkin tidak semuanya bisa menerima, tapi nggak apa-apa. Terus kalau wangsuli wau nggih, terutama mengenai masalah adanya tamatuk, ya, niku ndhisike umroh baru haji. Lah umroh begitu tahallul wis bebas saking pakaian ihram. Terus bareng wayahe menjelang tenggene Arafah baru niat lagi, baru ngake pakai pakaian ihram lagi. Mau kadang-kadang lucu nggih, ngangge pakaian ihram niku yang tidak boleh larangannya kan nutup nggih. Kadang-kadang itu buka rak wani ngoten. Padahal nek di kamar mandi ngoten ya. Larangannya itu nutup, ora ana larangan buka niku teman-teman. Ini terutama ibu-ibu, ini yang perlu saya sampaikan karena ini sering terjadi, Pak. Wong wedok iki nek nggone masjid wudu. Wudu itu kan nek saya ini kan basuh tangan. Lah tangan ini kan ibu-ibu iku buka aurat ora oleh. Terus punya dimek-mek-mek ngoten nggih, sak sikile ngoten Bang. Niku malah wudune ora sah. Bahwasanya buka aurat dalam wudu itu sebuah keniscayaan. Nek ngomong apa adus gede piye? Malah dudu kabeh. Lah sing dadi persoalan adalah lah lem buka iki nok ndi itulah inilah ya. Jadi keabsahan wudhu tetap harus buka aurat. Ya memang harus dibuka. Cuman bukae orang muda tak nggone nggon terbuka itu. Nggih. Itu tambahan dari kami. Monggo salsipun. Nggih. Silakan untuk sail selanjutnya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beti nyuwun pirsa Yai. Nama Nur Huda Zainuddin, alamat Desa Prambatan Lor, Kecamatan Kaliwungu, Kabupaten Kudus. Ingkang badhe kula tangletaken tentang dawuh diterangake tentang haji ingkang sampun mampu menika boten kedah fauron utawi cepet-cepet. Napa niki sami kangge tiyang ingkang bernadar, contonipun tiyang menika gadhahi usaha terus piyambake bernadar jika usaha nanti saya itu diparingi lancar atau sukses maka saya akan bernadar ibadah haji. Ternyata dia sebelum pergi ibadah haji usahanya malah bangkrut. Karena dia gak cepat-cepat daftar, ternyata dikasih bangkrut. Lah itu gimana itu solusinya orang yang sudah bernadar tapi tidak dilaksanakan, terus mengalami nasib yang sobek alias bangkrut. Yang kedua, orang tua yang berwasiat kepada anaknya. Orang tua ini yang dikatakan belum mampu atau tidak mampu untuk ibadah haji. Tapi dia berwasiat kepada anaknya, jika nanti kamu diparingi sukses atau sugih, kamu nanti hajikan saya. Dan dijawab sama anaknya, nggih. Terus ternyata setelah anaknya kaya raya, orang tuanya sudah meninggal. Apakah itu tetap dilaksanakan wasiat orang tua itu? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pertanyaan saking Mas Nur Huda Zainuddin saking dari Prambatan Lor. Dipersilahkan Romo Yai untuk memberi penjelasan. Pertanyaan nomor 1 terkait nazar haji belum dipenuhi tapi kemudian bangkrut Yai.
Nggih, Jubi nanggapi masalah saking Mas sinten Zainuddin nggih. Ingkang pertama nazar haji. Menawi anggenipun nyambet damel lancar untuk rezeki akeh cukup kanggo daftar haji nazar langsung badhe haji. Pun berhasil mboten langsung daftar, akhirnya malah bangkrut. Niki pripun? Niku berarti tiyang gadah tanggungan kali Allah niku nggih. Gadah tanggungan kali Allah. Mestine begitu berhasil anggenipun nyambut damel nggih langsung dipun daftarake. Sing penting sampun daftar dene angsal giliran hajine sok kapan niku pun pancen peraturanipun pemerintah ngoten. Upamane kok dereng ngantos untuk giliran haji kok sampun bangkrut apa meninggal pamanipun. Nggih mboten la isma alaihi mboten kedusan. Dados pertanyaan wau paham kalau kan ngeten sampun berhasil mboten langsung daftar piyambake. Berarti dereng usaha mboten ikhtiar piyambake. Mesine kan langsung dileksanakake nazare. Wong sampun berhasil kok, pun hasil nazare langsung daftar. Dene mangke kapan-kapane piyambake untuk giliran haji niku kantun nenggo peraturanipun pemerintah. Lan mboten kok kedah ngangge haji sing 300 juta niku mboten. Nggih lumrahe haji sing biasa mawon. Sing biasa mawon mboten diharuskan sing model langsung cepet sampai 300 juta niku mboten nggih. Nggih haji ongkos haji sing biasa mawon. Lajeng ingkang nomor kalih tiyang sepuh wasiat dateng putrane sok nek kowe rezekine akeh aku tolong hajeke ngoten nggih. Niku kula nek ngarani niku mboten wasiat niku nggih. Wasiat niku ingkang dipun damel nglampahi niku saking bondonipun piyambak. Lan wasiat niku ngamal taqarrub ilallah ingkang dipun sandarake ba'dal maut. Wasiat niku nggih. Ngamal sae keranten Allah ingkang dipun sandarake menawi sampun kapundhut. Niku wasiat. Ba'dal maut. Nek dereng mati niku namine mboten wasiat nggih. Dados piyambake mungal ngoten, lajeng wau pertanyaane ternyata putrane menika sampun saged nglaksanakake nyambut damelipun lancar, dereng ngantos ngajekake tiyang sepuhe kapundhut ngoten nggih. Wau ngoten nggih. Nah, ngeten nggih. Masalahe tiyang sing sampun kapundhut ingkang dereng haji. Niku terkae bondo tinggalane ampun kesesa dipun bagi waris rumiyin. Dipun sisihake kangge ngajekake rumiyin dhateng ingkang sampun kapundhut. Nika peraturanipun syara' menika kedah ngaten nggih. Ampun langsung dibagi-bagi ahli waris sampun. Disisihake kangge ngajekake sing sampun kapundhut. Nggih namine nggih lajeng termasuk haji amanat haji badal niku. Niku ongkose kan mboten kados haji sing dipun lampahi piyambak. Niku sakniki nggih bangsa sekitar nggih piyambak-piyambak nggih kantun ningali KBH-ne. Wonten sing 7 juta, wonten kang 10 juta, mungkin ana sing lebih dari itu. Nggih, kalau pengen ngomong-ngomong, wonten salah setunggalipun KBH ingkang 7 juta niku sampun saged. Lan insyaallah dipun lampahi tiyang sing tetes nggih. Nggih wonten ingkang 12 juta, pun kantun sak mantepe piyambak-piyambak.
Terus kula wangsuli walih kanggene tiyang sing kapundhut niku bondo tinggalane ampun kesesa dipun waris rumiyin tapi dipun sisihake kangge ngajekake tiyang sing kapundhut. Ngantos upaminipun kok mboten gadah bondo tinggalan, ahli warise dipun sunatake sami do urunan. Urunan ngajekake dhateng sing sampun kapundhut. Napa wali sing kapundhut niki tiyang sepuh piyambak nggih. Urunan yang pinten putrane ngajekake haji amanat, haji badal. Nika nanggapi dua masalah saking Mas Zainuddin ya. Pancen terus terang mawon nggih, masalah haji niki rumit sekali nggih. Rumit sekali. Melanipun kanggone tiyang sing badhe haji, badhe umroh niku sangat diwajibkan ngaji babakan haji, manasikul haji, manasikul umroh wajib. Ngantos temriku wonten dipun terangake lan kesunatane golek kanca rombongan sing rada ngerti masalah haji. Wis istilah sing ngerti fikih lah. Sebab teng mriku niku masalah niku aneh-aneh, nggih kathah sanget. Nek mboten ngaji sing temenanan, teng mriku niku gampang kena pengaruh tiyang sanes. Tiyang estri pas nyandang umroh maskeran kan mboten kenging niku. Satu rubak di luar. Temir kok kathah ngoten niku nggih. Satu rubak di wajhi. Maka dereng sing rada rumit-rumit tenggene Arafah sami do jamak kosor. Niki Pak Kiai Najib mesem niku kathah sing ngoten niku nggih. Maka teng Muzdalifah nggih ngoten nggih. Bahkan teng Mina niku jamak kosor masyaallah nggih. Lho ngoten niku nek jenengan mboten ngejak wong sing ngerti fikih kan masyaallah nggih. Salat ihram tenggene Bir Ali sakwise salat asar kan haram niku. Mboten pareng. Teng Madinah sampun teng masjid lajeng antri mlebet teng raudhah ba'da asar lajeng salat malih teng mriku. Kan mboten kenging niku. Salat sunat ba'da salatil asri. Madinah niku lak sami kalih Kudus. Kecuali nek piyambake niku anggenipun masuk teng raudhah niku sampun medal. Kados sakniki modele kan medal rumiyin. Apa wonten istilah surat napa Pak Kaji Najib? Surat nek badhe tenggene raudhah niku lho. Ana surat izin supaya masuk ke raudhah niku. Niku biasanya teng Jawi rumiyin. Anek niku lajeng masuk teng raudhah salat tahiyatul masjid kenging menika. Tapi nggih wonten pembimbing ingkang larang. Terus dari luar masuk jamaah dilarang. Nanti kalau masuk ke raudhah jangan sampai salat apapun, haram hukume. Lho nek salat tahiyatul masjid lak kenging nggih. Salat tahiyatul masjid ba'da salatil asri wa ba'da salatil subhi menika kenging. Mboten napa-napa. Lah mengke tenggene wau Arafah nek jamak itu memang ana kaule. Dadi jamak menika mboten li safar tapi li nusuk. Nah anu nganggo niru Gusti Nabi. Gusti Nabi ku nalika nggone Arafah ya jamak li annahu mustadiman fi safari at-tawil. Gusti Nabi niku dalam keadaan safar niku. Idlam yukim arba'ata ayamin mboten mukim. Saking Madinah langsung tenggene Arafah. Niku saged dipun tingali nggih kitab-kitab fikih niku lak ngoten nggih. Nggih, sanasa ngoten nggih monggo langkung langen iki sederek-sederek ingkang sami do badhe haji utawa badhe umroh. Lah nika kesempatan musyawarah tenggene majelis sing mubarak menika. Insyaallah mangke nek saged dipun tanggapi nggih dipun aturi jawabane nek boten saged nggih wallahu a'lam ngoten mawon nggih. Nggih semanten kula wangsulake dhateng ingkang mimpin monggo. Nggih matur suwun Yai. Dipersilakan saela selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsane para yai, para alim, para ulama. Nami kula Muhammad Irhas Darajat saking Desa Tenggeles. Badhe tangklet ya pertanyaan. Ingkang pertama inggih menika batasan orang tidak tahu niku pripun nggih?
Artinya apakah bisa orang salah paham niku saged napa mboten? Amargi tiyang ihram nek pun ihram niku kadang nek pun nggih dipun dijelaske mboten angsal ngangge tarofuh ngangge wangi-wangian. Lajeng wekdal napa tawaf niku mendekat teng Ka'bah terus langsung nyepeng Ka'bah. Saking senenge niki. Wonten melih pun niku wonten jamaah ditangkleti. Artinya pun ihram mlebet hotel terus ngangge pakaian. Alasannya nggih ngoten. Ini tidak tahu. Atau ada juga yang napa ba'da ihram, pun ihram pun nawaitul niki kasusnya teng umroh ya, nawaitul umroh wa ahram tu biha. Ternyata ngangge jaket. Nah niku nggih panci mboten alasannya mboten pirsa. Ya, batasan orang tidak tahu di sini niku napa. Kemudian berhubungan kali masker wau. Nggih, ingkang dipun jelasaken dening Romo Kyai Haji Arifin Fanani menawi kados case yang kemarin napa niku saged termasuk hajat napa mboten ya wekdal Covid wingi kan kalau haji kemarin itu masih ada sebagian yang menggunakan masker karena memang ada anjuran apalagi di bandara ya. Di bandara itu memang sudah memakai itu disuruh memakai masker dari pihak kedokterannya, dari pihak ya, Kementerian Kesehatan yang di sana. Nopo niki kenging dam. Terus bakdo niku masalah dam tahyir. Dam tahyir niki kan nek kangge tamatuk niku kan jelas sedasa dinten 3 hari di Makkah, 7 hari di negaranya. Terus kangge bayar, kadang enten jamaah yang memang melakukan dam entah niku memakai wangi-wangian. Nek wangi-wangian wonten kosdune kan, aliman kosidan niku kan nggih pun cetha. Kados wau nyepeng Ka'bah napa pripun niku bakdo niku enten tawarane. Ken bayar dam mendo kabutan, ken bayarno setunggal-setunggal pados fakir miskin nggih kangelan, napa melih dadak tumbas setengah sok niki wau. Terus tengandhape kan enten keterangan bahwa harus tidak boleh diuangkan. Padahal sekarang kan untuk memudahkan pemerintah Saudi kan enten hadaya dibayarkan nek sakniki 100 kali dosa real antawisipun. Niku cara mazhab kita niku disahke napa mboten ngoten. Nek teng halaman 7 kan enten penjelasannya saking enten napa materi teng PDF. Kemudian untuk memperjelas pemilihan dam tahyir mangkirin Mas Derajat. Jenengan urutake niki sing jawab bingung niki. Urutake yang nomor 1 yang ditanyakan bagaimana, yang nomor 2 bagaimana, yang nomor ngoten. Nomor setunggal niku intine batasan napa niku tidak tahu. Batasan jahilan niku teng pundi. Terus nomor kalih wau kan nggih contoh-contoh. Pada intinya niku dam tahyir niku puasa 3 hari niki kan mboten enten keteranganipun. Nopo kedah wonten Mekah, nopo pareng menawi sampun kondur wonten negarane piyambak-piyambak. Nggih. Matur suwun ingkang kathah nyuwun agunging samudra pangsami. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Mas Irhas Darujat dari Tenggeles. Ada 3 pertanyaan. Sumangga ya untuk ngaturi penjelasan. Nggih Jubi nggih. Oh donge lho nggih donge kula pireng niku masalahe kuatah sanget niku nggih. Kathah sanget. Cuma nggih mbok menawi mangke mboten meleset saged kawula ringkes ngeten nggih. Muharramatil ihram niku wonten kalane sing sifate niku itlaf ngrusak. Ana sing sifate menika tarofuh. Nek sing sifate menika itlaf kados ngethoki kuku. Ngethok rambut. Dik rambut sirah, dik rambut kelek, dik rambut sak ngisore. Niku senajana piyambake niku lali niku
mboten dosa tapi tesih kenging denda. Nek ndekne jarak dosa kena denda. Nek ingkang dipun lampahi sing dilampahi larangan niku sifatnya mboten rusak. Kados wau saking senenge lajeng nyucup Hajar Aswad. Niku ngendikane tiyang kathah kan dimenyaki niku. Padahal piyambake niku pas tawaf terus nyandang ihram. Nek piyambake keranten lali mboten dosa lan mboten bayar denda. Termasuk wau umrah pun niat nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Lajeng dumugi teng hotel, teng ngene maktab, ringkes-ringkes koper, terus piyambake ngayu katok dalam pamane. Katok dalam. Supe sama sekali supe. La isma wala fidyata. Dosa nggih mboten, fidyah nggih mboten. Termasuk ngangge kopiah. Jenengan tesih dereng tahallul, tesih nyandang ihram, teng perjalanan ana dol kethu kok apik-apik. Menggok mriku terus nyobai kopiah mbok ganggu. Padahal jenengan dereng tahallul, supe. Dosa nggih mboten, fidyah nggih mboten. Kemudian masalah masker. Masker niku diharamkan kanggone tiyang sing ihram sing estri nggih. Sing estri. Nek bapak niku mboten. Bapak ngangge ihram mboten napa-napa nggih. Nek tiyang estri pas nyandang ihram niku mboten kenging satru ba'dil wajhi, nutupi sebagiane wajah menika mboten kenging. Termasuk nyandang ngagem masker utawi ngagem kacamata ingkang ambane niku di atas standar. Ora lumrah. Nek kacamata sing lumrah mboten napa-napa, langkung-langkung ibu menawi mboten ngagem kacamata ora pati so cetha, nggih piyambake duka plus duka min nggih. Nek kacamata sing mboten lumrah nika sing ireng gedhi nika lho, ambu kados kok maca jaran nika. Niku mboten kenging Ibu. Nek bapak kenging bapak nggih. Lah, karena itu larangan, kalau ada peraturan dari sana pemerintah wajib memakai masker, wajib. Ibu-ibu niki, bagaimana? Boleh, enggak dosa, tapi tetap bayar dendo, tetap wajib bayar dendo. Dendo ini tahyir mangke. Nah, biasanya niku nek dam tahyir niku biasanya piyambake mendhet ingkang telung sok. Telung sok bahan makanan pokok. Niku beras sampun cukup teng mriku. Karena di sana itu sudah kebanyakan bahan makan pokok pakai beras. Lah telung sok niku gampangane 6 kilo. Sak sok niku nek hitungane Mbah Torehan niku 2 kilo. Pun cukup. Nah niku sering dipun terangake Pak Kiai Najib nggih. Hitungane Mbah Tur 2 kilo. Dadi sak sok niku petang mut. Sak mut niku 1/2 kilo. 1/2 kilo ping 4 niku 2 kilo. Malah ngendikane Mbah Tur iku wis luwih sithik tapi aja dikurangi. Sanajan tengene jenengan biasane nek fitrah nika kan ana sing 2 kilo seprapat, ana sing 2 kilo setengah, nggih monggo. Tapi aja ngarani sing 2 kilo rak sah nggih. Sampeyan berarti melawan Mbah Tur niku mangke nggih. 2 kilo niku sampun cukup. Dados nek milih telung sok niku 6 kilo dipun sukakake tiyang 6. Kalau tadi dikatakan untuk memberikan kepada fakir miskin niku sulit, wonten carane. Kula riyen nggih nate pertama mriko niku pas kula niku mbodolake rambut mboten jarak niku. Kula angger lunga ring masjid nggo beras, kula sukakake tiang-tiang sing teng dalan niku sing do nyuwun niku disempar kok mboten purun. Tak go mulih, engko lunga maneh ngono maneh. Akhirnya kalau kepanggih kanca mugi minteng mriku kula sanjang, oh niku kok iki jenengan ingkang niku nggih nyuwun pangapunten jenengan dereng ngertos carane. Lah piye? Beras ndure dikeki dhuwit.
Dhuwure dikai dhuwit 2 real atau 5 real. Niku purun piyambake. Berase ditampa, dhuwite minangka kanggo lawohe. Ngendikane Pak Najib, luwih-luwih dhuwit dikai beras. Nah, nek wau kan beras dikai dhuwit. Sebab sing kewajiban niku lak berase. Nggih. Beras disukani dhuwit. Nek dhuwit juga sukani beras iku berarti dhuwit kudu akeh, berase sithik. Nah, padha karo sampean mangan tempe ketutan krikil, iku ora apa-apa. Nah, sing apa-apa niku nek mangan krikil ketutan tempe niku. Terus niku wau ngaten nggih Mas Derajat saking Trenggeles. Memang nek dereng ngertos carane niku memang angel. Lunga masjid nggo beras mulih digawa mawon. Niku wau dipun bagi 6 beras kilo nuri sukani dhuwit. Niku mesti purune niku. Malah sakniki niku kathah kok tukang kebersihan teng ngene Masjidil Haram niku sing orang-orang Indonesia itu banyak kok nggih. Kathah tiang-tiang Indonesia. Kalau nate kenalan wonten tiang Bandung, tiang Banten, tiang Madura nggih kebersihan niku. Malah nggih sanjang alhamdulillah kalau saya sudah ditugaskan di dalam masjid ngoten nggih. Nah niku terus masalah niku poso milih napa jenenge pelanggaran sing milih poso. Niku nek tengene Quran kan sampun wonten nggih. Salah sating fil haji wasab'atin idza raja'tum. Tilka asyaratun kamilah. Salah sating fil haji sing telu niku 3 dina iku dilakoni ketika haji. Niku tengene kitab-kitab niku diterangake sing apik mulai tanggal 6, 7, 8. 6, 7, 8 mangke tanggal 8 ba'da zuhur pun diberangkatake teng Arafah. Malam 9 pun nginep teng ngene kemah Arafah. Tanggal 9 mulai wukuf no Arafah. La wasab'atin idza raja'tum sing 7 dina saged dipun lampahi ketika di rumahnya masing-masing. Nek milih sing poso. Tapi kata-kata niku milih sing 3 sok nggih. Nek kados tamattu menika pancen kedah wedhus niku nggih. Tamattu kiron niku dame memang harus kambing atau 1/7 unta. Jenengan rombongane tiang 7 do tamatuk kabeh urunan unta siji kanggo wong 7. Niku pun cukup. Pun cukup. Duka mahal pundi kambing 1 nek kambing 1 niku biasane nggih sekitar 350 400 real niku. Niku terangane Ki Najib living cost pun diungkret karek 750 real. Niku nek tamatuk wis kalong separo niku. Mulih ra iso nggo tuku kurma. Ora iso nggo tuku kacang arat. Nek riyen niku taun riyen tesih 1.500 kok. Taun riyen tesih 1.500. Malah rada awal-awal niku 2.000 real nggih. 2.000 real iki ya klopon pirang-pirang namung 750. Mulane winganane nalika nggih wonten tanya jawab masalah manasik wonten ingkang tanglet ngoten. Kula badhe tanglet nggih pripun? Mangke kula sangune pinten ngoten barang kok nggih. Nggih para akeh sangune sing supaya teng mriku mboten ngrepotake tiyang sanes. Nek sangune sithik teng mriku kan nyilah-nyilih, kadang-kadang njaluk-njaluk kan ngrepotke tiyang sanes. Ya diperkirakan sing sekira pun cekap lah. Tapi nek 750 real living cost menika nek menggah kula kok persediaan sangu walih jenengan. 750 real itu cara gampangane pun nek tamatuk pun kalung 400 kok. Kantun 350 iku terus apa maneh madange namung ping kalih nggih. Makannya hanya 2 kali. Nek rin kan sampai 3 kali niku. Nggih niku lah masalah haji. Mbok menawi wonten ingkang niku ketinggalan di niku Pak Kiai Najib pundi Pak ingkang kantun monggo. Ngeten Pak nggih, dados kalau sudah berbicara masalah muharramatul ihram, rada jelimet pancen.
Kalau sampun dipun aturaken Pak Kiai Arifin, lah nek sing tarofuh kalian itlaf. Ya nek itlaf ini sengaja ora sengaja itu kaitannya dosa dan tidak. Denda tetap denda. Nah, tapi nek sing tarofuh niki nek pancen lah batasannya gak ngerti pripun. Niku kerek kejujuran kita masing-masing. Gitu. Ya sami kantos kenten iki nyen poso niku. Aku lali mangan, mangane orang piring jenenge ya ora lali ngoten niku. Ya. Gitu. Artinya itu kembali kepada kejujuran kita sendiri. Memang benar-benar ngerti apa etok-etok arti. Kembali kejujuran. Memang terus terang mawon nggih ngeten nggih. Jadi yang tarofuh itu teman kalau wonten memakai sesuatu yang secara umum dianggap sebagai wangi-wangian. Jadi selalu ukurannya adalah urfi umum. Menutup kepala secara umum dianggap nutup. Senajan ora lumrah. Waya panas nek nganggo kopiah dak oleh terus kemudian nganggo manci. Nah niku nggih mboten oleh saya mawon. Nganggo helm ngono ya. Nggih. Kalau mau ngocamota tapi wombu ngono. Tapi nek pamane nganggo niku wau nggih jadi apa? Kaitannya dengan itu. Dan ketika terjadi ada pelanggaran karena nggak tahu atau nggak sengaja, ya dia jalan keluaripun. Ya sudah copot selesai. Sebab niki nate terjadi. Iku kudu balik nah. Mikot meneh lho waduh sakit Nepal ngoten ya. Niku mboten leres. Sing leres pripun? Nek memang melanggar ya ndak ngerti. Ya sudah. Nganggo jaket lengcep segera dicopot. Aja dong diterus-terusno ya ampun. Nah niku. Jadi itu. Ya intinya seperti itulah. Lah terakhir ingin saya tekankan lagi niku ngeten Pak nggih. Kalau mau saya sudah memulai bahwa biaya BPIH itu 90 juta 50.000 sekian. Nggih. Nek kanggene wong sing haji khusus nggih. Nek riyen selae kok NH plus niku minimal niku 8.000 US dollar. Berarti ini kira paling ora itu sekitar 120. Bayar pertama 4.000, ya, bayar pelunasan 4.000. Nah, kemudian nek sampai kemudian disinggung Pak Kiai Arifin, tadi ada yang namanya haji furoda, itu sekitar 250 sampai 300. Lah ini ki nggak kini kita atos. Belum lama ini kaula dipun suni pendapat karena ada informasi di Kudus ini ada yang mulai main kotor. Wong-wong sing dak pati arti melu aku wae. Pokoke iso bayare ming 100. Wah niku langsung berangkat. Niku jelas-jelas bohong. Dengan pirsa wau biaya sing asli ini ku 90 juta 50. Bahkan nyuwun sewu kuota tadi kan 221.000 ini kan termasuk petugas. Umpamanya wonten TPHD ya. Didaftarke atau kemudian umpamane napa nika pembimbing KBIH misalnya. Didaftarke. Niku bayare nggih 90. Mboten kaya jamaah sing ming 49 mboten. Ngoten lho. Lah nek ana wong muni 100 kok langsung iso berangkat, niku jelas hapus-hapusan. Atos-atos. Ya sak menika ngeten nggih. Atos-atos aja gampang nih. Makanya perlu saya jelaskan ongkos realnya iku ngono wis diungkret kok. Living cost kayak 750. Kemudian mangan ping pindho niki dalam rangka apa? Ben ora kokean. Nyuwun sewu, furoda itu nggih, sing furoda kenapa sampai larang? Jenengan niki kan ngetos namanya visa nggih. Visa ini izin masuk ke satu negara,
visa atau masa haji. Untuk biaya visa itu enggak cukup 100 juta. Nyuwun sewu, Saudi niku nggih padha mawon. Nggih butuh duit misalnya mawon. Nek rasa nggo upamane wis rada rabun-rabun nek real tetep awas kira-kira kan ngoten nggih. Nggih. Ini ora umum manjan. Wong visa kok sampai bayar 100 juta lebih. Memang tinggal niku nggo kesempatan. Niki sudah alhamdulillah kebetulan saya sempat ngobrol dengan Gusmen menteri itu saja tuh ngerimuk menterinya sana sampai hanya dapat tambahan-tambahan itu njaluk di servis sering gini Bali ya. Menterinya nggih, karena rojone storing Bali, menterinya kan dong tahu. Nek dijak ngomong kan dak nyaut ngoten lho. Nah, saya guyon ya nek terima sak ngono ora apa-apa ngono ya. Menteri sak rombongane. Ya, dan Indonesia ini orang negara di luar Saudi yang punya porsi paling banyak. Nomor 2 India, ketiga Pakistan, yang keempat baru Mesir. Indonesia yang terbanyak. Nah niku wau nggih, nek jek kepengen langsung iso furoda wau nggih wau bayarin wau visane tok sekitar 110 juta. Nggih, iku ora jejak bagong nggih rupiah nggih. Ngoten nggih. Nah menika nek ana iming-iming macam-macam itu masuk akal enggak ngoten nggih. Mila saya menika saya perlu jelaskan bahwa haji sebenarnya itu biayanya 90 juta 50.000 tadi. Nggih. Mangkatan yang sakit kita aturaken sudah tentu banyak yang kurang. Nggih, kalau sampun matur masalah haji ini dilimete kuatah was rinik-rinik pun termasuk mangke belum bicara masalah mikot. Mikot itu nganggo jarak apa nganggo lah pun untuk meneh urusane terlalu banyak. Nah niki memang terus terang mawon ya sekedar permulaan saja. Ya mudah-mudahan napa ingkang saged ditaturaken menika wonten barokah lan manfaatipun. Insyaallah mangke tasih wonten sepeda malih tapi jarene kanca-kanca panyuwunanipun bab nikah. Ngoten. Nggih. Iki rada aneh-aneh nggih, haji udah nom durung wayahe. Engko nikah ngono. Nggih, pun kula sing anut mawon. Nggih. Mangkaten ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun kuing pangsami. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.